be a discovery in Jamaica, a judgment. Alright, people, this a sitten happen inna Prickly Pole, Saint Ann. Some people mek a big discovery of one bucket full wid egg, but bare people in di community name pon it, seh it look like seh somebody did a do some guzu guzu inna di night time when time everybody a sleep fi hold dem down or something like that. Mi nuh know how dem ting deh go. Anyway, after that, one man tek up pon him head now, seh him a go burn di bucket wid di egg dem wid di name. And yuh know seh from that, di man cyaan sleep. Duppy all a draw him offa him bed a night time. Him deh pon di verge of madness, mi hear. One youth come pon Duppy Story Live and a tell wi bout it. A tell wi bout it. Di man burn di bucket wid di eggs. Di man come from di same community. And right now, right now, mi nuh know wah a go happen to da man deh, but mi hope and mi pray seh him get deliver from it. Honestly.